Mass Naṣer Ḥeddad, aql-ak d tajmilt ass-agi i imeɣrasen n mayu 45, d akemmel diɣen umennuɣ. Ass-agi d ass ameqqran mliḥ deg umezruy n tmurt n Lezzayer. Ass-agi, 8 maggu, d asmekti, d tajmilt i ccuhada, ad fell-asen yeɛfu Rebbi, i yemmuten dagi di 8 mayu 45. Ass-agi, agdud azzayri di tegrawla n furar 21, i ad yettarra tajmilt, u ad yeqqar ad nkemmel tagrawla ala ma newwi-d timunent i Yizzayriyen, axaṭer newwi-d timunent n wakal, mi ur d-newwi ara timunent i ugdud azzayri. Ihi tagrawla-agi, ass-agi, agdud azzayri akken yella, atan dagi di Xerraṭa, i wakken tajmilt tamezwarut ad d-yerr tajmilt, tis snat ad nkemmel tagrawla. Ilaq adabu-agi ad yefhem belli Izzayriyen yakk Izzayriyen msefhamen ɣef yiwen yiswi. Iswi-agi n tegrawla yebna ɣef tlata. Yebna ɣef le recouvrement de la souveraineté populaire, yebna ɣef un modèle d'État ara iḍemnen i Yiqbayliyen i wakken ad sseɣren taqbaylit-nsen, yebna ɣef ddula ara iqadren izerfan n umdan, izerfan n tmeṭṭut, ddula n lqern 21.